Como lo pudieron ver en nuestra primera presentación, hoy a nuestro curso Kinder B nos corresponde celebrar el Día del Medio Ambiente. Desde el año 1973, cada 5 de junio, todos los habitantes de la Tierra tenemos un día para reflexionar y llevar a cabo acciones para el cuidado de nuestro planeta. El Día Mundial del Medio Ambiente es un evento en el que se invitamos a todos los profesores, tutores a acercarse para que reciban una planta, las cuales son el mejor símbolo del medio ambiente, que nos ayudan a mantener el aire limpio y llenarnos de un ambiente verde y sano. Importancia de mantener limpio nuestro planeta y lo felices que son las plantas y animales cuando los cuidamos y protegemos. Su nombre es Quiero Vivir Mejor. Muchas gracias por su respeto y atención. Que tengan una linda semana.